Цӕуй догӕ ӕма хӕссуй хӕццӕ берӕ нӕуӕг гъуддӕгтӕ. Нуртӕккӕ зин нӕбал ӕй, еске хабар базонун ку фӕндӕуа, уӕд интернети ракъахӕзӕг ӕма алчидӕр райердзӕнӕ. Фалӕ ачи бон ӕз зӕгъун, алчи си не ссердзӕн, нӕ дигорон хабӕрттӕй ба си берӕ нӕййес. Фал ес еу ӕнхуси хай. Ахуради дӕр, скъолати дӕр берӕ хӕттити раттунцӕ дигоронау ӕрмӕг ниффинсун, хегъудигонд ӕма нӕ фӕхъхъӕртуй дзурдуат. Нӕйбӕл ес берӕ ӕрмӕг финст. Ма алкӕддӕр ӕнхуси хай уин уодзӕнӕй нӕ Дигорӕ газет. Нӕ Дигорӕ газетмӕ ӕндӕр цӕстӕй ракӕсдзӕн ачи бон. Уомӕн ӕма ахурфи фӕууй, цума дӕ хӕццӕ дзоруй, уотӕ ӕмбалдин уодзӕнӕй. Гъӕуидӕ ниффинсун хегъудигонд ӕрмӕг сочинени, уӕд ӕй алкӕддӕр иссердзӕнӕ. Къостабӕл нӕуӕг хабӕрттӕ, нӕуӕг дзурдтӕ, гъуддӕгтӕ ӕма алкӕддӕр уӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕй ачи газет. Йӕ хурфи ин иссердзиайтӕ берӕ ӕмдзӕвгитӕ, берӕ таурӕхътӕ. Ма кӕсис, ма зӕгъис, а мӕнбӕл финст чидӕр ӕй. Мӕнӕ Хӕмичи дзӕбӕх дзурдтӕ е, куд некӕд ӕргъуди кодтон ӕз ачи дзурд. Ӕма зӕрдӕбӕл бадарджын айтӕ, уой туххӕн ба нӕ фӕсевӕдмӕ дӕр къолӕ кӕнун ачи бон ӕма хестӕртӕмӕ дӕр. Кӕд ма еске финсуодитӕнцӕ хестӕр адӕм ӕма си ниллӕг нӕ сӕртӕй ковӕн. Фал ма ечи уарзондзийнадӕ ести амалӕй нӕ кӕстӕртӕн нӕ бон ку байуидӕ балӕвар кӕнун, уӕд, ӕвӕдзи, Иристони махӕй нивгундӕр неке уидӕ. Нӕ дигорон ӕвзаг, нӕ дигорон дзурд, нӕ дигорон ӕгъдау уӕд цӕрдзӕнӕй ӕма дӕ къохи ку райсай газет, Дигорӕ ку рахатай, Ирӕфмӕ ку ркӕсай, хеуӕд цӕрдзӕнӕй не взаг ӕма берӕ нин цӕрай Дигорӕ, нӕ фиддӕлти рохс къӕсӕр, айдагъ зартӕй ма уарзӕн, фал ӕй бауарзӕн ӕ дамугъатӕй дӕр. Е алли дамугъа дӕр зӕлланг кӕнуй ӕма рафинсӕн еумӕйагӕй Дигорӕ газет ӕй уарзон ӕй хуарз хабӕртти хӕццӕ ӕма хуарз хабӕрттӕ игъусӕд алкӕддӕр алке хӕдзарӕмӕ дӕр, фарни хӕццӕ алкӕмӕ дӕр Дигори газет ӕ хабӕртти хӕццӕ бацӕуӕд.